Me profitas presentação que eu não me vides o caso de Bocoeca e Beic, Chiare em sorriso, cai tia estis prelego minha cune com Lucas Barbosa, char temis pri beio atacheoi, mi estis beio atacheo em 2003, cai li estis beio atacheo em 2006. Kaj temas pri tio. Tio estas la unuaj venkintoj de la konkurso, Lucas Vignoli kaj Daniel Haddad en 2006, kaj Dominique Santos en 2008. En tiu epoko oni ne, en ĉiuj epokoj ĝis nun oni devis verki esseon en Esperanto kaj prezenti ĝin dum iu bokoe porque oni estu aprobita por la beio-atacheo. Kaj tie poste okazis konkurso en Barra do Garças kaj en 2003 kaj la temo kaj ĉiujare estis iu temo kaj ci foje di estis Esperanto kaj daŭri povezzo kaj oni devis kaj do estas kelkaj fotoj pri la aktivaĵoj tie unua estis en kiel oni povas imagi estas foto en Budapest en Hungario kaj temas pri la komenco de la vojaĝo. Kai tie poste estas en Germanio en tiu fama Esperanto urbo Herzberg kiu estas Herzberg am Harz kiu situas ĉe la Harz Montaro kai tie estas en Pollando kai tie de no estas en Tiso Führer en Hungario, kaj tie en Pollando estas en Varsovio, kaj tie estas en Belgio, okaze de naskiĝtagfesto de Esperantisto. Kaj mi partoprenis en internacia junulara semajno. Fakte, mi komencis la vojaĝon en Hungario. Kaj mi restis do 3 tagojn en Budapeŝto, c'è domo dei esperantisto che uno mi contactis per passporta servo. Caedo posti i 3 tagoi mi caravanis con plurai esperantisto e plurai landoi, cae ni iris al tiu vere mojosa cae elstara evento nomata Io So, Internazia Junulara Semajno. Cae mi estis novulo en tiu evento. Do ni la novuloi havis kelkajn aktivaĵojn specifajn por ni. Do ni preparis faris tiun flagon. Kaj do tio estas iu interesa afero ke sur pordo de ĉiu dormoĉambro afiŝoj kun nomoj de bestoj kaj tiu besto estas quasi la mascoto de la dormoĉambro. Kaj mascoto de dormoĉambro kie mi restis estis sciuro. Kaj tie estas iu alia foto dum Io So. Kaj poste mi partoprenis en festo, vere interesa kaj mojosega renkontiĝo. Ĝi estas iu muzikfestivalo pri Esperanta muziko kaj krome estis pluraj aliaj aktivaĵoj kaj tie mi gvidis prelegeton, sed fakte estis kvazaŭ iu leciono pri kiel pretigi Mateon, ĉu ne? Kaj do poste estis io ko en Nazareto en Israelo kaj tie estas la rivero, pardonu,
mi forgesis kiel oni nomas tiun riveron en Esperanto, sed la portugala estas nomata Jordão. Eble Jordano. O Jordano, jes, la rivero Jordano. Kaj tie estas la flago de Joko, kaj vi vidas ke estas pluraj afiŝetoj kiuj estas algluitaj sur la flago. Tiuj afiŝetoj temas pri antaŭaj eldonoj de la Joko, ĉu ne? Do ĉiujare estas iu nova afiŝeto kiu estas gluita la flago. Kaj tie estas iu afiŝeto, oni ne bone legas, sed dum tiu Joko estis iu aktivaĵo kie oni petis de ni ke ni elektu nian plej ŝatatan esperantan vorton kaj mi elektis la vorton zorgi. Tiu epoke mi vere ŝatis ĝin. Kaj do estis interese ke okazis la fondiĝo de sekcio cetejo pri scienca kaj faka agado kaj mi estis tie vere mojosa afero. No, poste do mi estis tiu nun jam temas pri dua parto de la bejo ataŝeo, ĉar en la unua parto temis precipe pri festivaloj kaj do post tiuj tri tagoj en Budapeŝto mi partoprenis en io no pardon nio so jes en Tiso Führer Hungario kaj poste mi partoprenis en festo en Belgio ĉe amikejo fakte ĉe festo okazis en iu urbo en Belgio, mi ne memoras la nomon de la urbo, sed iam en tiu regiono, eble kie situas tiu urbo, au en parto de tiu urbo, mi ne bone memoras nun, estis iam iu respubliko kie oni celis uzi ankaŭ Esperanton kaj do estis interesa afero kaj tiu regioneto nomiĝis amikejo kaj do tiu estas la unua parto. La dua parto temas pri kiam mi restis en Germanujo kaj poste en Pollando kaj kiam mi estis en Germanujo mi vojaĝis al urboj kie oni desiris mian prelegon, char mi, krom stipendio de Bejo, ricevis stipendion de la Germana Esperanto Asocio. Kaj do en kadre de tiu stipendio mi devis prelegi ĉiu foje. Char temis pri tio, la loka klubo de la urbo en Germanio informis tion ke la klubo deziris mian ĉeeston kaj do la klubo pagis mian iron kaj do estis mi vere dankas ĉar estas en Germanujo estas iu stipendio por prelegantoj. Kaj do vi povas, se vi restos iom da tempo en Germanujo, vi povas kontakti la Germanan Esperanto-Asocion kaj ĝi kreos iun liston de lokoj kie vi prelegos. Oni demandas al vi, ĉu vi deziras koni iun specialan urbon en Germanujo. Mi ne deziris koni specialan urbon. Ĉio estas bona, ĉar estas la surprizo ĉiam estas bona, ĉu ne? Kaj do, sed do mi restis en puraj urboj kaj tie mi prelegis kaj krome tamen mi partoprenis en aliaj eventoj.
Kai kiam mi estis en Hamburgo, mi restis fakte tutan semajnon en Hamburgo, tio estis iomete neordinara, ĉar kutime mi restis nur vesperon kaj poste en la mateno mi devis entrajniĝi kaj do mi vere ne longe restis. Sed en Hamburgo mi kiu situas en do ne estas Hamburgo, estas alia. Pardono, mi konfuziĝis. Do mi estis tutan restis tutan semajnon en tiu urbo, poste mi informas e forgesis. Sed estas en tiu Saksujo. Sed ne estas do. Dresdeno? Estas Berlino, Ne, ne. Saksio, Dresdeno. Ne, sed estas en Niedersachsen, estas en la malsupra Saksio. Estas universitato de Leibniz, estas tie mi. Tutte fuori. Hannover, perdono, Hannover, do. Che mi estes en Hannover, facte mi neniam visitis Hamburgon, do. Mi visitis Hannover. Che qui mi estes en Hannover, dum tuta semaino, mi iris al Bad Pyrmont por tiu renkontiĝo nomata Rata Rendezvuo. Verŝajne Rata estas mallongigo, sed ankaŭ eble temas pri iu afero pri ratkaptista, ĉar estas tiu legendo iu ratkaptisto, sed mi forgesis la legendon. Pardono, do estis tiu rata rendezvuo. La estas vere interesa tiu urbo, ĉar tie oni povas estas la do la krano, ĉu ne, kaj poste estas tiu afero kaj oni estas la ne estas la vujo kaj estas tiu afero kiu oni malfermas. Yes, juste. Kiu oni nomas tiun en Esperanto? Crano, ciò? Yes, mi ha visto. Ah, mi pensi che sia lì a ferro, certo. Questo è la crano che è la lavoro. Ah, do, yes, do, tio è stato sparco della crano, ok, buono. Do, la crano, cai, vi malfermas la crano, cai, estas gaso plena acqua. No, yes. Yes, estas vero, en tio. Cai, do, tie mi presentis quelcain poesiajoin, facte quelcain traducoin el poemoi. Ne, facte, esis nur unu poemo. Mi presentis traducon quion mi verkis el poemo de Fernando Pessoa, nomata A Bastante Metafísico e Não Pensar em Nada, que en Esperanto eble estas sufiĉe metafiziko nenion pripensi. Kaj poste mi partoprenis en Arcones, kiu okazas en Poznano, estas rilata al la postdiplomiĝa kurso, kaj ĝi okazas en semajnfinoj. Kaj tie mi vere fuŝe prelegis, ĉar mi pensis: ha, mi ne pretigos, do okazis mi nur notos kelkajn aferojn kiujn mi bezonas, ĉu ne? Kaj estis iu problemo, ĉar mi kiel distriĝema homo do temis pri la influo de la bredado de bovinoj por lakto, ĉu ne, sur la medio. Kaj la afero estis ke do estis iu informo pri kvanto da metano, sed metano estas gaso, do kompreneble granda volumo ne signifas la samon se temus pri samkiel se temus pri iu likvaĵo, ĉar kompreneble en iu volumeno de likvaĵo estas pli da maso ol en iu volumeno de gaso. Kaj do anstataŭ diri metano, mi diris lakton. Kaj estis tuta monstra kvanto da lakto. Kaj do poste estis tiu problemo. Krome mi tamen helpis tie mi tenas iun afiŝon,
que esses parto de io art presentado, art presente de io concreta poeto. Io vedo kai esses interesse Charlie Verkis concreta poesion kai dum ni declamis gin mi kai plurai aliai homoi tie aperas nur mi, sed estas mi prenis tion el iu pli granda foto, kaj tie estis aliaj homoj, aliaj personoj, kiu, oh, pardonu, kiuj tenis la, kiuj tenis aliajn bildojn, kaj dum ni deklamis, ni tenis la bildon, kaj poste ni ŝanĝis, prenis alian bildon, aŭ ni interŝanĝis kun bildo que iam esses antaue tenitai de aliai personoi, cai estas tio, cai poste estas cromai evento, cultura sema infino de Esperanto, en Homburg, aha, mi confundis Hamburg com Homburg. Mi aldis pri coco posto dum festo en Belgio, cai do mi emis supreniri cun aliai, kiui, no, pardon, do oni invitis ciui qui emis partopreni cae iam volis partopreni cae planis partopreni en Cocoposo cae nicune la estontai Cocoposoanoi supreniris en sur iun podion sur iun podion por reclami disvastigi varbi pri la Cocoposo, kaj Cocoposo estas mallongigo, kultura klaĉkunveno post somera, se mi bone memoras. Temas iu temo, i ĉi tie mi estas certa ke iu ko, iu la literoj ko, temas pri klaĉ, kaj tiu poso temas pri post somera, do. Kaj ĝi okazis en Verhoeven, au eble, na Nederlanda mi tute ne, ka, si povas gin, kai tio estas proxima de Utrecht. Do fakte ne estas ĉe la ĝusta prepozicio, sed apud eble. Ok. Do, estas iu interesa rakonto pri tio kultura semajnfino de Esperanto en Homburg, ĉar ĉiu, fakte, tiui el vi, kiui iam conas min, tio ne aspectos ne ordinare, cian mi estas vere distrigema. Cai do mi, post la cultura sema infino, mi estis do, en traino, cio ne, mes estis dormema, fakte duon dormema, estis duon dormanta. Cai mi iel mi rimarkis ke la voĉo de la traino el la sendata el la parolata per la laŭparolilo estis informanta min ke mi estis jam en urbo kie mi devus por el trainige, pardon. Kai do casas tio afero ke mi esis duon dormanta kai kiam mi vere rimarkis tion mi devis preni eble tri valizojn kai esis komplike kai mi kuris hastis kai kiam mi esis premonta la butonon por ke la pordo malfermiĝu mi aŭdis tiun vere fecan bruon de la iam jus ecmoviginuta traino. Cai mi tamen pensis, nu, ci tie estas che ti tiu stazio ne estas la plei granda, la cefa stazio, cioè, ne? Cioè, tiu alie che venas poste estas. Do, cioè, in Germanuio, la stazio, quiam temas pri la cefa stazio domo,
Estas tiu hopo... Hauptbahnhof. Hobofo, yes. Hauptbahnhof. Kai mi do pensis, do, nu, eble... Ne estas problemo, ti estas iu eta stacidomo, kiu zorgas pri ĝi? Poste mi... alvenos al la centra stacidomo, kai tio estas solvita. Se tiu centra stacidomo estas... ĝi situas en la urbocentro. Se ĝi ne estas la ĉefa stacidomo. Ĉefa stacidomo estis tio kiun mi prifajfis kaj pri kiu mi fajfis. Kaj do estas estis vere komplika kaj poste mi devis eniri senpage en trajnon kiu revenis al tiu alia stacidomo kiun mi maltrafis kaj mi devis atendi iom da tempo ĉe la vico, ĉu ne? Kaj poste mi porque mi ricevo alian bileton sen pague, porque mi changio la bileton, kai mi faris tion, kai tamen en tiu bileto mi nur raitis preni mal rapida in traio. Kai do, mi dum la tuto, tio, kiam esis tiu fecaggio, se zeble la nocto, no, pardon, la tagmezo. E o caso estiu problema. Esses lá no tag mesmo. Cai do lá feira se esquemi simple que em lá nocto mesmo me este sem la lasta em la lasta halteio em la lasta stazidomo que me deve ser atendi diz la quara matene de la ali a tago, quiam mi de novo entrainigis en trainon quio iris al Berlino, quio estes la celo. Cai tio estes en la... Em estes en la... Mia lasta... voyaggio... Ah, pardono. Mia lasta... Un minuto. Terure. En mia lasta voyaggio en Germanujo kaj poste mi restis en Pollando, kiu mi estis en Pollando, mi tute ne prelegis, ĉar mi prelegis eĉ tro eble en Germanujo kaj do mi restis pli eble pli pigra tie kiam mi estis en Pollando. Kaj do tie Belgio naskiĝis festo de Esperantisto kaj tie estis la kokoposo. Kaj do urboj. Pere de gea stipendio, mi unu estis en Freiburg, kai poste Hannover, kai poste Frankfurt, kai poste Herzberg am Harz, kai poste Düsseldorf, kai poste Berlin, kai poste Bad Pyrmont. Ne, Bad Pyrmont estis en Tal. Ne estas en kronologia or. Kai poste en Oldenburg. Kai aliai urbo estis Essen, kiu estas proxima de Düsseldorf, kai poste Berlin, kai poste poste Wrocław, Kraków, Warszawa, Rotterdam, Tel Aviv, Haifa, Kelmis. Ah, pardon, esses Kelmis. Festo ocasis em Kelmis. Bruxelo, tune, Budapesto, Nazareto, Poznano, kai Roma e na Flughaven. Kai poste temos os lá iam la voyagio del tio alia colego. Kai do eble en la portugala mi parolos mal rapidege, vere nun? Ne celis paroli tiel, mi pensis che mi vere parolos mal rapide, sed fine mi successis plenigi la tutan tempon. Do, ah, ok, então eu, em 2013, participei de um concurso para fazer um intercâmbio em Esperanto, aí o tema do concurso era Esperanto e... sustentabilidade, então todo mundo que participou do concurso teve que redigir um texto em Esperanto sobre esse tema e apresentar durante meia hora, e aí eu fui aprovado para esse intercâmbio. Aí eu visitei a Hungria, Bélgica, Israel, Alemanha, Polônia e Holanda. E quando eu estava na Alemanha, eu... Além da bolsa, não sei se é bem bolsa,
palavra, mas além desse de uma certa forma uma bolsa da Juventude Esperantista Brasileira, tinha também uma bolsa da sua Associação Alemã de Esperanto, e nessa bolsa eu fazia palestras nos clubes locais de Esperanto. Então todas essas cidades aqui da primeira parte, Gestipendio, eu palestrei. Claro, em eventos de Esperanto eu também palestrei. Os primeiros dois... Não, primeiro palestra que eu fiz, assim, também não me preparei, saiu um horror, eu confesso. Como nós recaímos? Não temos mais a guia de Esperanto. Sim. A piada é que a sigla é a mesma. Sim, sim. Aí depois... eu... Ah, sim, depois nos outros eventos eu também... Fiz sobre a oficina de chimarrão também nessa festa, que é um festival de música esperanto. Depois, quando eu fiz as palestras na... Quando tive essa bolsa da Associação Alemã de Esperanto, eu fiz a palestra, as palestras foram sobre... a Tropicália. É a palestra em Esperanto sobre o que caracterizou esse movimento e tal. Ah, aí, basicamente, isso. Aquela parte da... Disse uma bobagem lá sobre as vacas. Não, então, eu tive intenção de fazer uma apresentação sobre o impacto ambiental da produção de leite. E tem um trabalho de uma filósofa que, né, pesquisou sobre... usando coisas da Embrapa e tal. E ela chamada Sônia Felipe, e aí ela tem um livro, inclusive, em que ela cita isso, chamado Galactolatria. A questão é que um livro, claro, está citado litros de metano. Impacto ambiental, ok, litros de metano. Na hora eu escrevi litros de leite. E aí, quando a pessoa me chamou a atenção, eu tive um impacto. Porque não é possível que seja litros de leite. Aí eu já me embananei toda. Mas foi basicamente isso. E teve uma outra... A outra palestra que deu errado, foi a primeira palestra, que foi no Io Sou, que eu tentei mostrar paralelos entre o humanismo secular e o romaranismo Zamenhof. Só que eu achei que eu lendo um pouco o romaranismo, mas aqui eu, na hora eu fosse improvisar, fosse dar certo. Não deu certo. Aí... é basicamente isso. Eu sei que é um tanto difícil escolher a questão, mas acho que até já te perguntei de outra vez. Que momento você, dessa viagem fantástica, você foi um momento assim muito especial, de muita emoção, digamos assim, um momento que você jamais vai esquecer. Entre tantos, talvez você pudesse citar um ou outro. É meio capricioso mesmo. Mas, que vier à cabeça, enfim. Eu acho que o Io Sou, assim, que foi o começo, eu tava... O que é o Io Sou? Desculpa, é um evento chamado Internazia in Lara Semaino. Sim. Semana Jovem Internacional, que fica na Hungria. Todo ano num lugar diferente. Mas não dá. Que eu saiba, não, do Io Sou. Por que foi emocionante? Não, na verdade, não foi mais emocionante que as outras coisas, mas foi marcante, claro. Aqui no Brasil, nos eventos de Esperanto, você tem uma integração, já fala Esperanto, meio que uma imersão, mas como geralmente são pessoas aqui brasileiras, então a coisa fica, às vezes as pessoas crocodilam, né? E aí, num evento internacional mesmo, é uma imersão maior, parece. E claro, eu acho que foi marcante, porque foi a primeira vez que eu tive uma experiência mesmo internacional, assim, do Esperanto. Claro, eu poderia até falar nesse estilo que na caravana mesmo para ir para o Io Sou já teve essa experiência, porque teve esse contato com os esperantistas de vários países. E acho que seria isso.
O Yoko também, não, porque depois do Yoso foi tudo. Como eu disse, não. Parece que o Yoso não foi uma experiência mais intensa, mas foi marcante porque foi a primeira, digamos. Como que foi a chegada em Israel? E se você conversou com palestinos também? Sim, teve. A questão palestina nos estudantes de Israel, se existia ou não existia? Teve uma discussão durante o Yoko sobre essa questão, e aí eram várias opiniões. Tinha, que eu me lembro, tinha um esperantista palestino, mas ele morava em Israel, ele morava em Haifa. Inclusive depois eu... O que aconteceu? Eu não me organizei para essa viagem. Então, às vezes, no meio do evento, eu via onde é que eu ia ficar. Na verdade, durante o evento Festo, eu conversei com um responsável pela guia e aí que surgiu essa bolsa. Porque eu me distraí quando eu recebi uma lista com sugestões de locar pessoas para eu contatar, para organizar a viagem. Eu achei que era contatar para informações. Então, achei esse pequeno erro de compreensão fez com que eu fosse, né, tivesse que... Durante a viagem organizar isso. Mas eu acabei conseguindo essa bolsa, e nessa bolsa a própria associação alemã me disse: vai aqui, vai pra lá. Então eu ainda tive depois um mês para planejar o próximo passo. E só que quando eu tava no Yoko, terminou o Yoko e meu voo, né, que ele aconteceu depois, não tinha, tinha um período ali de tempo em que eu tive que ver onde é que eu ia ficar. Eu já estava meio que no penúltimo dia do Yoko, eu estava falando com as pessoas, e aí um esperantista, né, palestino, que mora em Israel, em Haifa, me recebeu na casa dele. Ele era muçulmano? Não sei. E a família dele em casa se falava em árabe? Ele não morava com a família, assim, morava num apartamento. Mas no apartamento falavam em árabe. E em Nazaré falavam em árabe, é uma cidade árabe. Você veria alguma distinção, alguma diferença, que tenha notado eventualmente, entre a postura do brasileiro esperantista em relação ao esperanto, em geral, claro, em geral, e a postura do europeu em geral, alguma coisa de diferente ou não? Ou todos nós temos o mesmo visão, sentimento e perspectiva em relação ao esperado? Eu acabei não notando muita diferença. Sim. Mas eu acho provável, plausível, sobre esse tema, a seguinte ideia, que não é minha. Hoje eu vi e achei plausível. E aqui no Brasil, como nós temos um problema linguístico dentro do Brasil... Aí a gente usa o esperanto mais por um ideal. Lá também usam por uma questão prática. Você pega um trem, você está em outro lugar e já é outra língua. E, claro, uma diferença para... Não, acho que seria mais ou menos essa a diferença. Porque dizer que lá não tem o idealismo também eu acho que é um pouco... É implausível. Sentiu isso? Eu sinto. Lá também tem... Claro, tem pessoas que elas... focam mais, talvez, um aspecto poliglota, outras pessoas focam outro, mas eu acho que, em geral, todo mundo tem esse aspecto idealista.